Sjö úr 13 manna hópi sem kom til landsins í vikunni og virti ekki heimkomu smitgátt að hluta reyndust með koronaveirusmit. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir að veiran sleppi inn í landið með einum af hverjum 200 sem greinast neikvæðir á landamærunum. Hvít rússnesk kona segir mótmælendur þar í landi óttast líf sitt og að engin vafi leiki á að lögreglan hafi pyntað fólk. Forsetinn sem sakaður kosningasvindl ráðfærði sig við Pútín Rússlandsforseta í dag. Prófessor í Mið-Austurlandafræðum segir friðarsamkomulag Ísraels og sameinuðu arabísku furstadæmanna ekki koma til með að leiða til friðar. Hann telur samkomulagið ekki sögulegt og það hefði litla þýðingu. Eitt af hverjum þremur hinsegin ungmennum finnur fyrir óöryggi í skólanum og 5% þeirra hafa þurft að þola líkamsárásir vegna kynhneigðar sinnar. Þörf er á hinsegin fræðslu í fleiri sveitarfélögum að mati samtakanna 78. Ungur hlaupagarpur tók málin í sínar hendur þegar Reykjavíkur marathóni var aflýst og hljóp í dag heilt marathóni í Seljahverfinu í Reykjavík. Hann hvetur aðra hlaupara til að halda sínu striki og hlaupa til styrktar góðu málefni. Gott kvöld. Alvarlegt bifhjólaslys varð vestan Stigár í austur Skaftafellssýslu á þriðja tímanum í dag. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu var veginum ekki lokað en tafir urðu á umferð. Ekki hafa fengist upplýsingar líðan ökumannsins. Von á tilkynningu frá lögreglunni á Suðurlandi málið. Hluti 13 manna hóps sem kom til landsins í vikunni virti ekki heimkomu smitgátt og eftir að lögregla fann fólkið reyndust sjö þeirra með smit. Kári Stefánsson segir hertar aðgerðir við landamærin öruggustu leiðina. Embætti ríkislögreglustjóra þurfti í gær að leita að nokkrum úr 13 manna hópi sem kom til landsins í gegnum öruggt land á fimmtudag en við hafði ekki heimkomu smitgátt. Við sýnatöku kom í ljós að sjö úr þessum 13 manna hópi reyndust vera með koronaveiru smit. Þeir eru nú í einangrun. Landamæraverðir ákváðu við stikkpröfu að kalla fólkið í sýnatöku þar sem það var að koma í gegnum öruggt land en var ekki sjálft frá öruggu landi. Það átti síðan að við hafa svokallaða heimkomu smitgátt og mæta í aðra sýnatöku. Einhverjir úr þessum hópi sinntu ekki þeirri skyldu en fundust fljótlega. Smitrakning er í gangi en ekki er talið að það hafi verið í miklum samskiptum við aðra. 605 eru nú í sóttkví og einn á sjúkrahúsi. Kári Stefánsson segir að hertar aðgerðir á landamærum sem voru kynntar í gær séu æskilegar og til langstíma efnahagslega hagkvæmar. Ég held ég fram að þetta séu ótýrasta leiðin vegna þess að þetta eru öruggasta leiðin. Kostnaðurinn af því að vera með faraldur sem gengur yfir landið er allt of hár. Við erum núna til dæmis með þessa veiru eða þannig faraldur sem er í gangi núna. Við erum að sjá þetta spretta upp út allt. Það verður að grípa til alls konar ástafana, það þarf að minka þann hóp sem að koma saman af fólki, það er ekki hægt að stunda venjulegt menningalíf, það hefur ekki verið hægt að stunda íþróttalíf, þetta kemur til með að bitna á skólanum og svo framvegis og ég held að sá kostnaður sé vanmetin. Allt og mörg dæmi sé að fólk sem hafi komið til landsins með veiruna sé einkennalaust. Okkar reynsla sýnir að fyrir hverja 200 farþega sem koma inn í landið og eru neikvæðir við skimun á landamærum, þá einn einstaklingur sem reynist raunverulega að vera smitaður en eru ósköp einfaldlega ekki búin að byggja upp nógu mikið veirunni til sem við námenni. Þannig að þegar það fer að streyma fólkinn í landið, þá held ég að við eigum ekki annan kost en að gera þetta svona núna, að því að veiran er í svo mikill tíðni í þessum löndum, þar sem fólki býr sem kemur hingað. Hann segir að útlit sé fyrir að þær sýkingar sem hafi greinst undanfarið hafi borist hingað með einni mannesku og dreifst allt. Ég held ég fram að það sé alltof hættulegt og það er sérstaklega fyrst og fremst náttúrulega hættulegt fyrir heilsu og líf fólks, en svo er það líka mjög hættulegt fyrir atvinnulífið. Ég held að langtíma hagsmunir meiri sé að ferðaþjónustunnar liggi því að við náum þessu undir einhvers konar stjórn. Eftir helgi hefst sameiginleg skimun á vegum Íslenskrar erfðagreiningar og veirufræðideildar Landspítala. Frá því að veirufræðideildin tók alfarið við skimun í sumar hefur sýnum verið blandað saman, 10 í einu. Fyrst sinn á að láta af því og rannsaka hvert sýni fyrir sig. Ef þörf krefur
verður hægt að beita fyrri aðferð. Vísindamenn veðurstofunnar fylgjast grannt með stöðu mála í Grímsvötnum. Vatnsstaðan há og búist við hlaupi á næstu mánuðum. GPS-mælar veðurstofunnar sýndu í gær að hellan í jöklinum væri hætt að rísa sem benti til þess að hlaupi í Grímsvötnum væri yfirvofandi. Þróun undanfarin sólarhring og mælingar við Gígjukvísl þar sem vatn frá Grímsvötnum kemur undan jökli benda hins vegar til að svo sé ekki. Vísindamenn fara í vettvangsferð á morgun til að kanna aðstæður og fara yfir mælitæki. Enn mótmæla þúsundur niðurstöðum forsetakosninga í Hvíta-Rússlandi síðustu helgi. Ólöf Ragnarsdóttir, þú fylgst með þessu máli. Það virðist engin lausn í sjónmáli. Nei. Og sumir veltaði fyrir sig hvort þetta sé upphafið að endinum á 27 ára stjórnarferli Alexander Lukashenko forseta sem að nú sakaður kosningasvindl. Hann leitaði til Vladimir Putin, Rússlands forseta í dag, þeir ræddu saman í síma og komist að þeirri niðurstöðu að þeir ætla að leysa málin. Það fylgdi ekki sögunni hvernig, en leiðtogar Eystrasaltsríkjanna þeir sendu frá sér sameiginlega yfirlýsingu í dag og kölluðu eftir því að það verði boðað til nýrra kosninga í Hvíta-Rússlandi. Og í gær samþykkti Evrópusambandið að beita ríki nýjum efnahagsþvingunum. Eru enn að berast fregnir af ofbeldi gegn mótmælendum? Já, það viðbúið að þeim frásögnum megi eftir að fjölga því enn eru fjölmargir í varðhaldi og við ræddum við konu í Hvíta-Rússlandi. Hún segir að það séu margir sem þora ekki að halda áfram að mótmæla því fólk hreinlega óttast líf sitt og hún lýsti því þannig að í höfuðborginni Minsk hafi kvöldin verið svona svolítið eins og bara stríðsvæði síðustu dag. I was very scared on the first day of protests. So when I come there as just a participant and when I saw the grenades and number of policemen, I was scared to death. Kuzmits hefur veitt særðum fyrstu hjálp í mótmælunum. Hún segir engan vafa leika á því að fólk sé pyntað í varðhaldi líkt og fjölmargir mótmælendur hafa borið vitni I'm more than sure that they are afraid to participate for the second time because they feel that they could be killed. It was never so. It's the first time in the independent Belarusian history when people got killed during the protests. Sjálf þekkir hún tugi sem hafa verið handtekin. Some of them were released, but most are still sitting in the jail. Kuzmits segir lögreglu hafa fengið fyrirmæli að handtaka þau sem veiti sjúkrahjálp og því hafi hluti teymis hennar fengið að finna fyrir. So they took all four people in the police station. It was maybe at 1 a.m. They beat them all. Hún segir augljóst að meiri hluti fólk sé á móti forsetan. Sjálf taki hún þátt í kvennamótmælum að degi til og stuðningurinn leynir sér ekki. The cars were beeping, the people from windows, they were shouting, they were applauding. So during the daytime, it feels like, I don't know, our football team won the World Cup. And in the evening, it really starts to be feeling like we're in the wartime. Samkvæmt kjörstjórn fekk Lukashenko 80% atkvæða. Kuzmits segir vinsældir Svetlönu Tikhanovskaju sem bauð sig fram gegn honum. Ástæði þess að mótmælin eru mun meiri en vanalega. It's the first time people really understand that the government cheated, that the election commission is just lying. They would put like for example 52% to Lukashenko. I bet that protests wouldn't be so wide. Hjá mér Bryndís Haraldsdóttir, þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Bryndís, þú fórst til Hvíta-Rússlands í fyrra til þess að sinna kosninga eftirliti og það leyndi sér ekki þarna voru brauð í tafli. Já, því miður. Það var mjög sorgleg upplifun að sjá að þarna var augljóslega búið ákveða fyrirfram hvernig úrslitunum átti að vera háttað. Fyrsta lagi eru þetta bara ákveðnir aðeins samþykktir í framboð. Svo var eitthvað mjög asnalegt við þess að utankjörfundar atkvæðagreiðslu. Það var augljóst að þar hefðu verið brauði tafli og það bara keyrði þverbak þegar maður var vitni að talningunni sjálfri sem augljóstlega var ekki réttmætt. Hvernig lýsti það sér svona talningin? Já, maður sá það að fólk mátti semst ekki segja upphátt hvað var búið að telja marga seðla og svo sá maður bara bunkana, stærð bunkana og það bara passaði engan veginn saman við það sem að yfirmaður kjördeildarinnar sagði svo væru atkvæðamagnið. Þannig að það var alveg ljóst að það var eitthvað skrítið og maður sá það líka bara að það var andrúmsloftið þarna. Og maður sá að fólk vildi ekki lengur horfa í augun á manni þegar maður var að fylgjast með þessu því að það hreinlega skammaði sig. Þetta eru auðvitað stolt þjóð
og ég viss að þarna var fullt af fólki sem var sett í einhverja aðstæður sem það hafði engan áhuga á að vera í. Og þú hefur verið í sambandi við eitthvað fólk í Hvíta-Rússlandi núna. Hver eru svona helstu áhyggjur? Já, ég hef auðvitað áhyggjur af fólki sem að ég svona hitti þarna úti og fór að hafa samband við þau eftir að maður heyrði þessar fréttir og fólk er jú eins og lístir í þessari frétt að mótmæla úti og mikil og kröftug mótmæli, aldrei verið svona kröftug áður. Og helstu áhyggjur þeirra eru innrás frá Rússum. Það stóra áhyggjuefnið akkurat núna. Og það ljóst að staðan mun verri núna heldur en bara oft eða bara Já, hefur aldrei verið verri líklega. Ekki ljóst að alþjóðasamfélagið og já, við hérna á Íslandi þar með talin ættum að bregðast við með einhverjum hætti? Já, ég held að stórmál sé allavega við séum að segja fréttir af þessu. Það alveg ljóst að það ekki frjálsir fjölmiðlar í Hvíta-Rússlandi og við sáum það líka í kosningaeftirlitinu þegar við héldum blaðamannafund til að segja frá upplýsingum okkar og hvernig við upplifum þetta, þá spurði engin fréttamaður spurninga. Og það eru auðvitað stóra rótin, þannig að það að fjölmiðlar allstar í heiminum séu að fjalla þetta ástand eins og það núna í Hvíta-Rússlandi, það rosalega mikilvægt. Og svo held ég auðvitað í kjölfari alþjóðasamfélagi mun þurfa að bregðast við með einhverjum hætti og við erum auðvitað farin að sjá fyrstu skref þess bæði hjá Evrópusambandinu og núna frá Eystrasaltlöndunum líka. Takk fyrir þetta, Bryndís, og við munum halda áfram að fylgjast með og segja fréttir af þessu. Já, takk fyrir þetta, Ólöf. En þá upp í Breiðholt, 22 ára maður, lét ekki deigan síga þegar Reykjavíkur marathónið var blásið af, heldur hljóp í dag sitt fyrsta marathón og gott betur til styrktar góðu málefni. Hann hvetur aðra hlaupara til að hlaupa á eigin vegum, en ljóst að góðgerðarfélög sem treysta á frjálsframlög verða fyrir höggi vegna þess að ekkert verður af marathóninu. Áheitasöfnun í Reykjavíku marathóni Íslandsbanka hefur undanfarin ár verið ein helsta fjáröflunarleið margra góðgerðarfélaga. Marathóninu var aflýst í ár vegna kórónuveirunnar. Marathónin er stór hluti af okkar fjáröflun sem kemur sem frá almenningi. Og við höfum verið að fá þarna allavega svona rekstur í cirka mánuð út úr áheitum frá almenningi. Þannig að þetta hefur þetta áhrif. Það að hlaupi verður ekki. Gríðarlega þungt högg fyrir okkur. Þetta hefur náttúrulega allt að segja fyrir okkur, þar sem að við fáum ekki fjármagn frá hinu opinbera og höfum aldrei fengið. Og Reykjavíkur marathóni hefur verið eina stærri lífæðum okkar fyrir styrktarsjóð félagsins. Raunar hefur verið erfitt að halda fjáröflun yfir höfuð vegna sóttvarnaráðstafana. Til dæmis varð ekkert af fjáröflunadegi einstakra barna í febrúar. Þá stóluðum við á Reykjavíkur marathónið og nú það farið á hliðina. Þannig að við erum í flóknum aðstæðum núna að reyna að vekja okkur athygli því að við stólum algjörlega á samfélagið. Það þó enn hægt að heita á hlaupara og einhverir sem enn ætla að hlaupa á eigin vegum. Bjarki Gylfason hafði æft fyrir marathónin nær daglega þegar hann frétti að því hefði verið aflýst. Hann lét þó ekki deigan síga og hljóp í dag sitt eigið marathón 10 hringi í kringum Seljahverfið sem eru hvorki meira né minna en 45 kílómetrar. Ég frekar dauður sko. Það að fara upp í 45? Ég klára þetta sko. Já. Bjarki hljóp fyrir Hugrúnu geðfræðslufélag. Tímálefnið honum hugleikið. Þetta var eiginlega bara átti svona frekar erfitt svona sambandslit. Og ég þurfti eiginlega að koma huganum eitthvað annað og sita mig eitthvað svona almennilegt markmið til þess að hafa hugann einhvers staðar á öðrum stað. Þannig að ég bara valdi eitthvað sem var bara sem ég hélt að væri ekki bara mögulega hægt fyrir mig og hér í dag var ég að klára þetta loksins eftir allan þennan undirbúning. Bara þetta geggjað. Hvernig líður þér? Bara ég ekki einu sinni komist nálægt því að vera eins dauður eins og ég núna sko. Ég bara alveg bara erfitt að taka þetta viðtal við ykkur sko. Hann hvetur alla hlaupara til að halda sínu striki og safna fyrir góðan málstað. Ég hvet bara fólk eindri við að mæta í eitthvað þessum hlaupum og ég svo hvet ég fólk bara til að styrkja bara hvaða málefni sem sem þið viljið. Allir kannast örugglega við einhvern sem ætlaði að hlaupa í Reykjavíkur marathóninu. Bara að gera að þó að sé ekki nema 1000 kall, bara sita á þau. Friðarsamkomulag Ísraels og Sameinuðu arabísku furstadæmanna hefur litla sem enga þýðingu, segir prófessor í Mið-Austurlandafræðum. Það komi ekki til með að leiða til friðar og hafi fyrst og fremst verið gert til að bæta ímynd leiðtoga ríkjanna. Today we usher in a new era of peace between Israel and the Arab world. I just came from an historic virtual conference between myself, President Donald Trump
and Crown Prince Mohammed bin Zayed of the United Arab Emirates. They agreed to finalize a historical peace agreement. Everybody said this would be impossible. What we really are seeking to do is to defuse the threat of annexation on the two-state solution. We've achieved that. Stjórnvöld ríkjanna þriggja hafa gert mikið úr samkomulaginu og sagt það sögulegt. Magnús Þorkell Bernharðsson, prófessor í Miðausturlandafræðum, er ekki sammála því. Mér finnst þetta hafa í lengi þýðingu. Þetta Ísraelar eru ekki skuldbundnir til að gera eitt en eitt. Tímasetning mjög einkennileg vegna þess að Sameinuðu arabísku furstadæmin og Ísrael eru ekki í stríði og eru í mjög nánum samskiptum svona bak við tjöldin, þannig að þetta kannski bara setur þetta upp á yfirborðið fyrir samskipti sem hafi verið með. En þetta hefur ekkert með palestínumenn að gera, þetta kemur ekki til með að leiða til friðar, þannig að ég myndi ekki segja þetta sé sögulegt samkomulag. Magnús Þorkell segir samkomulagið aðalega gert til þess að bæta ímynd leiðtogana. Með þessu getur Ísrael sagt að við erum að gera eitthvað og við erum að stuðla að friði, þá líka við Trump til þess að bæta kostninga gengi hans. Þá hafi viðvera bandaríkjamanna á svæðinu verið fyrsta dæmanum mjög í hag og þeir óttist hverjir komið til með að fylla það tómarum hverfi bandaríkin á brott. Þannig að þetta er kannski svona leið til þess að svona binda akkeri bandaríkjamanna enn frekar þarna í yfirmörkina þarna í fyrsta dæmanum. Palestínumenn hafa mótmælt samkomulaginu harðlega og upplifa það sem mikil svik. Að sjálfsögð, þeir voru ekki hluti af þessum samninga viðraðum og þeir sjá ekki til með þetta með breyta neinu hvað var að þeirra stöðu ef eitthvað þá á staða þeirra eftir að versna með þessu samkomulagi. Hinsegin ungmenni hafa mátt þola líkamsárásir í skólanum vegna kynhneigðar sinnar og þriðjungur þeirra upplifir óöryggi þörfir á öflugri hinsegin fræðslu í skólum landsins segir fræðslustýra samtakana 78. Þetta er niðurstaða könnunar sem samtökin 78 kynntu í gær, en þetta er í fyrsta sinn sem líðan hinsegin ungmenna í grunn- og framhaldsskólum á Íslandi er könnuð sérstaklega. 181 nemandi á aldrinum 13 til 20 ára svaraði könnunni, sem var gerð skóla árens 2016 og 2017. Sambarlegar kannanir hafa verið gerðar í Bandaríkjunum og segir Tótla Sæmundsdóttir, fræðslustýra samtakana 78, að niðurstöðurnar hér séu sambarlegar og þar. Könnunin leiðir með allans í ljós að einn af hverjum tremur var fyrir munnlegri áreitni vegna kynhneiða sinnar á því skólaári. 12,6% urðu fyrir líkamlegri áreitni og 4,6% mátti þóla líkamsárás á undangengnu skólaári gaggert vegna kynhneiðar. Tótla segir niðurstöðna sína að hinsegin ungmenni finni fyrir óöryggi í skólanum. Það geti leitt til þess að þau forðist ákveðin svæði eða hreinlega sleppi því að mæta í skólan. Við viljum alltaf gera miklu betur og ég held að fyrsta skrefi sé fræðsla. Ég vil líka sérstaklega benda það að ungmennin eru alltaf velkomin til okkar. Við erum með ráðgjöf, við erum með fræðslu og við erum til staða fyrir þau. En ég held að saman getum við gert miklu betur. Samtökin 78 hafa samið við Reykjavíkurborg og Hafnarfjarðarbæ hinsegin fræðslu í skólum. Vilji er til þess að gera samninga við sem flest sveitarfélög. Enda sýnir könnunin að inngrip kennara og jákvætt við mót kennar á starfsmanna skiptir miklu máli fyrir veljan ungmennana. Það væri draumurinn að við getum komið inn í sem fræsta skóla og það sé ekki rauninni, val hvað skóla fyrir sig, hvort það sé hins eginn fræðsla. Nemendurnir tala ítreka það að það sé skortur á námsefni sem endurspegla samfélagið að sýni hins eginn fólki í ákveðu ljósi og við erum alltaf að sjá það breytast og batna. Og ég held við séum öll sammál um það að við viljum gera betur. Bakslag hefur orðið í Eþíópíu vegna kórónuveiru faraldursins eftir að fjöldi fólks hefur misst lífsviðurværi sitt. Sérfræðingur óttast að árangur í baráttunni gegn hungri þar síðustu árin sé fyrir bí. Einstæða móðir vann við heimilisþrif hjá efnameira fólki í Addis Ababa, höfuðborg Eþíópíu, áður en faraldurinn braust út. Síðustu mánuði hefur hún ekki getað unnið og á erfitt með að sjá fyrir sér og dóttur sinni. Saga hennar er ekkert einstæmi. Hún hefur lagt allt kapp á að dóttirinnar fái menntun. Vegna afleiðinga faraldursins þurfti hún að hætta í skóla. Lagarum,
Á 9. áratug síðustu aldar var hungursneyð í Eþíópíu sem dró 1 milljón manns til dauða. Síðustu árin hefur ástandið í landinu batnað til muna. Nú komið bakslag og þeim fjölgar sem þurfa að reiða sig á matargjafir. A lot of the gains the last 25 years are going to be wiped out. They don't have the money they need to both respond to the pandemic but also stop the bleeding from this sudden freeze in income and capital and revenue. Talið er að 736 milljónir jarðarbúa lifi undir fátæktarmörkum og hafi til ráðstöfunar dag hvern upphæð sem samsvarar aðeins 260 íslenskum krónum. Talið er að fólki undir fátæktarmörkum eigi eftir að fjölga 100 milljónir á heimsvísu í faraldrinum. Yfir helmingur fátækra í heiminum býr í 5 löndum, Eþíópíu, Bangladesh, Kongó, Indlandi og í Nígeríu. If we see kind of a normalization of the global pandemic by the end of the year in which the pandemic is under control, cases are low, there's progress towards a vaccine, Ethiopia can rebound quickly. Þá að veðri, á morgun verður fremur hæg, breytileg átt skýjað að mestu vestan til en víða bjartviðri landið austanvert, hiti á bilinu 12 til 22 stig hlýjast á Austurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veður horfurnar að loknum íþróttafréttum og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á íþróttum kvöldsins. Valsmenn náðu í dag 5 stiga forskoti á toppi úrvalsdeildar karla í fótbolta. Mikil spenna var í 5-markaleik IA og Fylkis á Akranesi. Bayern München valtaði yfir Barcelona í 4. úrslitum meistaradeildarinnar í gærkvöldi. Barcelona hefur aldrei áður beðið jafn stóran ósigur í Evrópukeppni og liðið í upplausn. Og 16 ára gamalt heimsmet í 5000 metra hlaupi var slegið á demantamóti í Monaco í gærkvöldi. Þetta og meira til í íþróttum hér rétt handan hotsins. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. 7 úr 13 manna hópi sem kom til landsins í vikunni og virti ekki heimkomu smitgátt að hluta reyndust með koronaveiru smit. Forstjóri íslenskrar erðagreiningar segir að veiran sleppi inn í landið með 1 af hverjum 200 sem greinast neikvæðir á landamærunum. Hvítrússnesk kona segir mótmælendur þar í landi óttast líf sitt og að engin vafi leiki á að lögreglan hafi pyntað fólk. Forsetinn sem sakaður kosningasvindl ráðfærði sig við Pútín Rússlands forseta í dag. Prófessor í Mið-Austurlandafræðum segir friðar samkomulag Ísraels og sameinuðu arabísku furstadæmanna ekki koma til með að leiða til friðar. Hann telur samkomulagið ekki sögulegt og það hafi litla þýðingu. Og ungur hlaupagarpur tók málin í sínar hendur þegar Reykjavíkur marathoni var aflýst og hljóp í dag heilt marathon í Seljahverfinu í Reykjavík. Hann hvetur aðra hlaupara til að halda sínu striki og hlaupa til styrktar góðu málefni. Þessum fréttatíma lokið, fréttir eru næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina, verið sæl.